Karselan bagsa kan 18 anyos na si Jalen Solis E. Abilon kan Zone 1, Barangay San Antonio, Bombon, Camarines Sur. Matapos na magpositibo sa bypass operation kang otoridad. Pasado alas 10:25 nimbanggi kan Hulyo 8 na ipigkasar sa Zone 8, Barangay Santa Lucia, parehong Banwaan. Sigun kay Police Captain Monica San Juan, officer in charge kan Magaraw Municipal Station, nakumpiskar sa posisyon kan sospek ang mga alang na dahon ni marijuana na pigkakarkulong nagkakantidad 960 pesos, asin sarong 500 pesos na ginamit bilang buy-bust money. Sa bata na inganyo, na hikayat, sabi niya, hindi po masyadong nagsasalita yung ating subject. Pinahimutikan man ni San Juan na mayo man na naging pahayag sa indaan sospek dapit sa issue na na-frame up sa naman ini. Suhay sa subot nagraralakop sa social media. Base man sa record kang hepatura, si Solis na ang pinakahuben nindang nadakop na naimbwelto sa illegal na droga. Ating mga kabataan, huwag na po mag-explore kung ito is part ng kanilang pag-explore or naiinganyo ng kanilang mga nakakasalamuha. Or dahil po sa pera, huwag na pong magpadala sa ganitong tukso kasi hindi po maganda ang idudulot nito sa kanila. So, sa mga magulang din po, ang ating mga kabataan, ang pinapaalalahanan ko po na bantayan po nila ng mabuti ang kanilang mga Sa presente, nasa kustudiya pa kan Magaraw Municipal Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. As imposibleng maaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.